Шупашкар хула пухӑвӗн хушма суйлавне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӗнер Калинин районӗнчи 3-мӗш суйлав лапамӗнче депутата суйларӗҫ. Чи нумай сасӑ Мускав автоҫул институчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи филиалӗн ертӳҫи Наталья Евсюкова пухнӑ. Кун пирки хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Тӗп хулара иртнӗ суйлава 3407 ҫын хутшӑннӑ. Сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗпе «Единая Россия» партирен тӑратнӑ Наталья Евсюкова 61,78% пухса депутат пуканне йышӑннӑ. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем пулман. Ҫитес ҫулталӑкра тӗп хулара 10 ача пахчи хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хула тата сад микрорайонсенче икшер ҫӗнӗ садик уҫӑлӗ. Ҫапла майпа 2 ҫул тултарнӑ шӑпӑрлансене те ача пахчине ҫӳреме май туса пама шутлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ хула, сад тата университет микрорайонсенче 1500-ран пуҫласа 1650 ача йышӑнма пултаракан шкулсем тӑвӗҫ. Волжский 3 микрорайонти шкула 2019 ҫулхи ҫӗртмен пӗрремӗшӗ тӗлне хута яма палӑртнӑ. Ларура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту общество транспортне пырса тиврӗ. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен троллейбуспа ҫӳремелли хак хӑпарать. Ҫак йышӑну тӗп хулари троллейбус управленийӗ тӑкаклӑ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Ӳсӗм 2 тенкӗпе танлашать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.